بسم الله، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. АллахӀа боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. Адамана хьесап дан хан уллохь оза ма елла, делахь церан дегнаш гӀопалгахь ма дан дирзина, уьш окху динах юхакхетта ма бан. Керстанех хьокъехь досийна мел яра делахь а и аят. Окху бусурба динах баа шош бохуша, Делан динах юхакхеттачара дан тӀедогӀуш дан яра. Дела дине долуш долу цхьаьнчу агӀор дакъа шегахь доцуш волу сагана тӀедогӀуш дан яра. Ламазан мукъабаьлла волуш волу сагана тӀедогӀуш ма дан яра. Рузба доцу саганна Делан динах вайна АллахӀа билгал а дина, Ӏу тӀедосийна долуш долу важибех юхакхетта волуш волу сагана тӀедогӀуш ма дан яра. Дала шен хьарам дина долуш долу дуккхий хьарам белханех хьекхалуш, цунах гена ца волуш лаьтташ волуш волу сагана тӀедогӀуш ма дан яра. ТӀаккха цо ала мега со бусурба саг ву аьлла. Шен тайпа тидам бойту аят дан яра. ВаллахӀи, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀа вайтинчу дийнахь дуьйна дӀа и йовмал-къияма уллохь ма озаделла шуна. Абу Мусас хьакхоьдуьйту вайна хьадис, радияллаху Ӏанху, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла ма дан: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكره مثل الحي والميت. Шен кхоьллина волуш волу и Дела, АллахӀ, Джалла Джалалуху, хьехош волуш волу саге, иза хьехош воцуш волу сагана юкъе башхо ма ян, ваьллачу сагана, дийначу сагана юкъе санна. Делан динах шега дакъа доцург мел дийна велахь, ваьлла ма ван. Ламаз деш воцург хӀаллакьхила ваьлла ма ван. АллахӀа шена тӀетессина долуш долу фард, мархий бутт кхаба мага а могуш а волуш, цунах юхакхеттарг, иза гӀопал ваьлла ма ван. Шен кийра долуш долу и дог гӀопалгахь дерзана лаьтташ ма ван. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه. Абу ХӀурайрас хьакхийдош ду вайна и хьадис. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Хьовсалаш, лерхӀаме вежарий, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохург: من حافظ على هؤلاء الصلوات المكتوبات. ВаллахӀи, боккха бан хьуна ву хӀай ламаз деш верг. АллахӀа фард дина тӀедиллина долуш долу и ламаз лур волу саг вий, иза беркате саг ван хьуна. Иза шегахь Дала ирс кхочийна саг ма ван хьуна. Дала фард дина тӀедиллина долуш долу и пхи ламаз лардан гӀерташ волуш волу саг болх буьйцу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза кхелхаш, цуьнан дог гӀопалгахь дерзана а долуш, окху динах иза юхакхетта а волуш, кхелхарг ма вац иза. Кхана догӀу долу къемат дийнахь динах генаваьлларг аьлла, я иза иштта хьехорг волуш ма вац, я цуьнан кийра долуш долу дог бусурбанех дог дацара кхуьнан кийра деллинарг аьлла, я иза иштта хьахаваре, я иштта иза гӀотторг волуш ма вац. Боккха бан окху ламазанна тидам беш, я ламаз лардан хьакъ ма даре лардеш хила волуш волу саг. Иза ван хьуна боккъал бакъонца окху дине тидам бан гӀерташ верг. ГӀопал дирзина долуш долу деган хьал мухал хуьлу хьуна аьлча, окху шен дахаран Ӏере шен бӀаьргана гуш дерг мара кхин хӀуманах ца тешаш. Окху шен дахаран Ӏере яарце, маларце мара кхин дӀа бала боцуш. АллахӀа шен кхоьллина, сен кхоьллина цу хӀуманна тӀехьа тидам боцуш. Дала шен хӀун бахьана долуш латтош ву окху дахаран Ӏере, цу хӀуманна тӀехьа тидам бан беза, цунах дена АллахӀа хьекъал делла вайна. АллахӀа шена Ӏибадат дайтархьама мара кхоьллина дац адам. ТӀаккха и хьесап дан хан уллохь кхаьчна йолуш хенахь, юха адамнех дегнийн хьал билгал ду, церан дегнаш иштта тамашийна гӀопал дерзар. ТӀаккха уьш окху динах юхакхетта а болуш, ма тамашийна инзаре болх бан тахана адамашкахь лаьттарг. Вай кхоьллина долуш долу адамийн хьал билгал деш, иштта досийна аят дан яра. Веза сийлахь волу АллахӀа Оцу тайпа нехан могӀане вай бан ма болба, веза а сийлахь волу АллахӀа Шен даиман хьоьхучарех хила а болба вай. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد، والحمد لله رب العالمين.